ang sob hambai ma yapharo chini media no. Tei nai tongnai joto takhuk bukhuk no ani chobani chibai. Tini achomsa o Nagpur no, Nagpur Galsongo achomsa chwngno ringkha. Oro kaisa uthan soba wngkha. O uthan soba o borokni borok ringwi, borokni borokno twino chwng achuk laikha. Oro kintu wanjwi bwlwng, oro borok 10 family moton tongo wanjwi rok. Borok onek obabo tongo, twi kwrwi, tei lama kwrwi, lamani obostha khub hamya, ebong twini bo twi bo manwiya. Hingke oro chini borok rok bo phaikha, o Nagpur bisini chini TWF ni netri rok, bwrwi rok, borok bo tongo, borok no twino chwng kaisa kaham borokni oro, o Nagpur ni Gausao o bongni wanjwi bwlwngo chwng tini khub kaham meeting wngkha hinwi ang sai mano. Abswk se. Sir, agi lai thangnai sorkar rok o lama no ki naikini khai nai bo ki khai? Agi lai thangnai sorkar rok aswk phaiya na hai ma tongo. Jehetu phaiya wngwi to o lama ni obostha twi. Je obostha 2 kilometer lama ekdom kwch kwrwi. Oro nwng it bo kwrwi, nini lama bo swnamjakya. O jinis no Government of Tripura ni jeta odhikar tongnai, oro je MLA tongnai, oro jeta MDC tongnai, borok obono dhyan siriya. Orthat ei bisingni bororok je borokno vote riya phano wngo, aboni karonwi no government of CPM rogo borokno dam rijak tei tak BJP government bo 4 bosor lai thangkha. O lama no kunu twi nwngnani se borokno bebosta khai rimya khe lama bai khe khainai ba. Obo se kok. Aswk no kok, jotono hambai, yaphare ang kok paikha. রাস্তায় সবাই মিলিতভাবে, যৌথভাবে যাতে এটার প্রতিরোধ করণ যায়, এই কইরা ভোটে জয়যুক্ত করার উদ্দেশ্য নিয়ে কাজ করবেন। এখানেই তীব্রতার।